Mak, balik, Mak. Nah, susah pintu ini. Oi, bagus eh kau, Riko, eh, baru balik kau jam semak ini. Kau ni ngapoi bae sore ini baru balik kau? Dari siang tadi kau ngapoi? Uwong lah balik galo dari siang tadi eh. Kau jam semak ini baru balik. Main kau eh pasti eh. Kau ni balik oi, waktunyo balik tu balik mangkonyo. Ai dah, Mak ni marah-marah terus. Mak dak pacak aku nyingok anak Mak ni balik dari sekolah. Ngerjoke PR, bentar lagi nak ujian, belum lagi eskul. Cak ini be lah, Mak, kalau banyak ngoceh. Kito tukeran be kalau cak itu. कई दूरियां, मैं यहाँ हूँ, यहाँ हूँ, यहाँ हूँ, यहाँ। जानम देख लो, मिट गई दूरियां, मैं यहाँ। Oi, dah dak biso aku, capek nian ini. Capek nian, capek nian. Cak mano? Emak kan jadi emak. Ah, capek, Mak. Sakit galo badan aku. Ampun.